Ntawm no yog kuv tus noog na, kuv yug puag thaum me me los, nws txhob txhob pob li ces kuv thiaj li yuav lub pob tawb hlau no coj los kaw nws. Txhob pob tiag tiag li no, yog yuav cov pob tawb hlau li cov pob tawb sawv daws kaw kaw noog ntawd xwb ces tsum raug nws tus kaus ncauj ntawd muab tho kom lub pob tawb ntawd ntuag tas li. Ua pob tawb xyoob rau xwb ces tib pliag zoj xwb ces kawg yeej dim li na. Ces kuv thiaj li muab nws coj los kaw rau lub pob tawb hlau no. Khav tshaj plaws li. Koj tes tes no rau ces nws yeej thom tes li ntag na. Tom ces thom xwb tab sis mas yog muab thaw los no nws ho tsis tom thiab. Zoo nkauj kawg li na. Zaum no ces muab qhib qhov pob tawb no tso kom ze ze rau nej saib na. Zoo no, khav tshaj plaws li. Zoo no, seej li no xwb. Seej li no xwb ces noj txiv li yog lauj. Noj txiv txhua txhua yam li na, noj mov ne, noj txiv hmab txiv ntoo, tej taub ne, dib ne, noj txhua txhua yam li. Muab nws kaw hauv lub pob tawb no ces nws thiaj tho tsis laib. Tho thaum twg ces kaw kaus ncauj khi li xwb ces nws thiaj tsis tho xwb. Yog ua pob tawb xyoob thiab cov pob tawb hlau lawv kaw kaw noog ntawd xwb ces nws muab tho ib nyuag pliag zoj xwb ces yeej plam tag li thiab. Zoo nkauj kawg li. Seej seej lawm, tus no ces kuv twb yug tau los rau tam sim no ces twb yog muaj ib xyoos thiab peb lub hlis no na. Xub dab laug no ces thaum ub kuv ntov ntawd ces ntov ntawm ib tug ntoo nws loj heev li, deeg keev thaj tsam li ntawm 2 mev tawm vuab ntawd, ces nws ua rau saum ntsis ntoo no ces tab tom muaj tib tug ceg qhuav es nws los tho, nws los ua rau xwb. Kuv mus ua si ces kuv hnov nws quaj quaj saum tuaj ces kuv tho, kuv muab ntov vau ces kuv mus tho ces muaj plaub tug nkaus na. Plaub tug ces muaj ob tug ces tseem liab liab qab, nyuam qhuav pib ua koob xwb, ho ob tug ces nws kuj loj zog me ntsis lawm, nws kuj muaj tis pib npog qhov quav lawm thiab, ho saum taub hau ces tseem ua koob xwb. Kuv coj los tu ces ob tug ces muab rau kuv tus kwv lawm. Ho kuv yuav ob tug, kuv yuav ib tug liab liab qab thiab ib tug tus loj zog ces yog tus no, ho tus liab liab qab ntawd ces yog tus muab rau kuv tus yawm yij lawm. Tu tau peb plaub lub hlis tom qab ces mam li tsheej los ua ib tug noog laus ces mam li zoo zoo nkauj li no na. Zaum no ces yog tias nej cov phooj ywg sawv daws nej nyob rau yav chaw qis xwb ces nej tsis hnov cov noog no quaj li lawm. Yog nej nyob yav toj siab zoo ib yam li ntawm peb no mas kuj tseem, yog koj mus pem hav zoov, pem roob hav zoov los mas yeej tseem tshuav thiab. Tshav ntuj tuaj ces yeej quaj ntsuj qees, yeej kho siab zim xwb thiab ntag. Ho yog tias cov nyob rau hauv nroog xwb ces ntshe yog xav hnov quaj ces nce lawm pem toj siab mas thiaj li muaj xwb lauj. Tsoom phooj ywg sawv daws, kuv coj nej los saib kuv tau li no xwb. Es vam thiab cia siab hais tias nej yuav pab los saib thiab los pab đăng ký rau kuv thiab os. Peb ua neeg nyob ces peb yog Hmoob ib yam, peb sib sib hlub thiab sib pab txhawb nqa kom peb thiaj mus tau li tej mab sua thiab. Es sawv daws nyob zoo nawb kuv tsoom phooj ywg sawv daws nyob rau hauv YouTube. Kuv ua nej tsaug ntau, nej sawv daws tuaj pab saib thiab caum caum kuv los txog hnub no. Kuv tsis muaj dab tsi rau nej os, tsuas yog tias ib lo lus ua tsaug tag nrho rau ib tsoom phooj ywg sawv daws nyob rau YouTube, cov tuaj pab txhawb nqa kuv lawm los kuv ua nej sawv daws tsaug, ho cov tseem tsis tau tuaj los yog nej saib pom no los nej ho kuj tuaj txhawb nqa kuv thiab. Nej tuaj txhawb nqa kuv lawm ces kuv yeej rov qab tuaj mus txhawb nqa thiab tuaj mus caum saib nej kom tau ib yam li nej tuaj rau kuv thiab. Es peb sib hlub nawb ib tsoom phooj ywg sawv daws.